klei khua an mang ang chala chuan asa zaka lu chu a hona an singa pakhat chuan thang bunga sajuk lu chu a ken sak boka ti chuan tho tran zana ram chhuak ho chuan in an thleng ta a in an thlen vele chala chu thang bunga ti ina akal ngala thang bunga alo la ho lo ti a hriat chuan amang ang ruta em maya chala chuan zan in atangin kan zong le ang atingat maya an lalpa chuan hanrona ani chuan aram bachal ber chu chutia amau len mai chu aring theilawa laklo thila alo la ho lo mai ni aringa engpo ni se chalaril ruwa chuan midangin zong lo ma se ama chaupo akal chu atum ta thawa chalarut na chu achak boka azana zon le an rotta a thin khat ngai dana chuan sai nu chuin akal thui deu ani an ringa ma se an choi chuak lem lawa ngai dan in an lo awanga thil kal swal thei ni awangin tuma in an ngai dan tlang takin an swingam lawa thang bunga ti chung chuan an han hriat vele thil dang engma soi lovin pathian hena an chung trai ma sabera thang bunga zonga kal tur thu tlang a win han awa akhono tin an puta sup maya tir kau bu ka po chu bang big lawa anu pui le afa te chuan an in lama an lo len pui thunga tuna ri chuan tuma chi ai boy an la lawa alo hon le mai rinna ala lian boka wal upa chala chuan thang bunga hi atet lai atanga akai hruai ani awangin na hri chiang ema akhongaya mo phur tu liao ba in ngain angai a tha theilawa tumru takin thang bunga kan hu ma chu ka holawang ati thlur maya azong tur zinga po ama hruaya atang le ta a ha te lul nen ha po soi lovin a thok chhuak vele a an ram chuan lama bok an kal le ta an ram chuan la hi alo la phian mai si a mizong tu pol chu mai cher chi in an kal ta thwa thlo a ral khata lo thlir tu te chuan chaw mai cher chi emo an ti ta ve ang ni leng zan kho an kal nu chuan an buk chu atuk thlaya an zu thleng le ta a chu mun pui beramangin anin nga khom ta a thleng ma sa pol ho chuan zon dan tur an lo rel fel dim diama pol liya an in thena chung pol theu te chu wal upa pakhatin a hau zela a upa deu pathloi ral chuan bu kan lo nga ka an ni hi ei rong lo bol tur le chanchin a chhia a tha thlen na tur ani a zan po an mu man big lawa thing an thom khoma mai pui chu an chepa ami lo nan an vil renga heng pathloi rol ho hi pachang shoi sapui po lo chuak pa se zam ho lo tur ani hloma a chuak turate an chuak fela thing an fum bela mai pui chu an chep ta hlo a ni leng zan kho akal tle war ani awangin an ha hle loma silai ne na in ring reng chungin mai pui vela chuan an om le leya abau na chan nia an rin te chu khomu choi tuitla sai nu chui sakol tongpal le kong bau te an ni a engber hi nge ni ang tuitla hi ani thei tur zinga chuan tuitlem lai ani awangin a om lo deu bera sai nu chui kal zel ni se chokeng lo ani a lo kira hun to si sakol tongpal ni se arwang mu tur om nge yanga chutiang ani chuan khomu choi le kong bau chu a om ta bera khoila mangi akalang phek zon bak maya aram tuam mai a thaberin an ringa zan khwa in buk nga khauti chu mai pui bula an thuwa tuma lo ho an om lawa tuk thran ei do na then khanan lo ho a mun nga khavin bal la le thei ilo ei turan lo vai ve buka chofa khuna lo ni chuan an lo thleng kim le ta a chala chu anu nung bera lo thlinga aril ru ha nen atak sa nen a chaw khup maya an buk hlui chhuata aron bok thlop maya thang bunga pa po a thei ang to kin a tel ve a walu pathen khatin hon phota chu aya tho that le an roda ma se thanem ngai zwal tle min midang hon chunga lo chun zom zel an roda alo kal masale ten an ron thla kanga chu an ron ken sak bokanga an ti a ti chuan a tlom ngai zwal ho chu an chuak le a anol pui chu an hota a pukhotin thanga po chu a ho du lawa tlangwal chak deu in lampan po chu chak takin an kala chu an ei thwai a an ei tur le la om ho ei tur an funa an tlan le ta a chu ta no la ho po an in siama ei tur le chu an nei ang an kinga tlangwal ho nuwa chuan an tlan ve le a
amun ti mai la anin nga khom na mun an thlen le chuan khwa thim jep to a thim tak tak ma in mai pui che tur thing an foma an chi sok sok hloma atlom ngai zwal hau chu chuan nei zo chuan tlangwal hawin ho turin an ti a ma se an du hau lo mai chu kan eya kan har le to alom ka ho du lo an ti le tatlat maya zan khwa in an zong le ta le le ya chalamul mai a khongai thlaka a ha hle na chungin abang du reng reng lawa chu ai thei hek lo zana mu thei hek lo atak sa poin atwar big em maya heti nagalai hian Christiana an in le wangani lo ti tok an lo ve boka apa le a chung te nai deu hriata an swengam lawa an hriat lawa chuan an sweina sa hle a Christiana an lu wangani ram chhuaka ama chau Christiana ni a chunga pathianin adu lawani an ti nak naka nula hau po an bang lawa chutia kar khat chuang chum lo chat lawa an zon nuwa chuan an be dom thok hatta a lui chuna atle lumani an ti a adapin an dap swak beka luya tuya tlema wangin hantlak lumna turla awang si athuk lai ber tur chun po athuk lutuk lawa kong thling chapani a patling parukan in tlara anin kaya an ke in an thai ang to ka chip siarin an daya miruang ma lawa ramsai na si ani ange po ti ila achem le silai tal la tur ni si a an hanzon phak sina chuan arimara po an shilawani khwang chir bau an ti ang mai ni ukhotin thanga te nu pa po tu na chuan an be dong tak zet to a khotlang nula le tlangwal an ha to buka chu wangin zon ti to pan rot ta a an lal pai ro chuan khothenom te po punin tum khat zon le aruta an khothenom hau chu zwal ko tirin na zon na a an ma ni dai vel lo dap turin a shilta a khothenom hau chuan an hanzong ve siama ma se lo zon ang mai ni a tu ma nan hu ta shilawani ubu ka poin sikul hong theila wina zon puya aman rim cha na pianga thang bonga te ina lengi na thiamang to kina nem china chala po ataksa ha a ama awang ni a shada wangin aril ruana ina in thiam lo le buka ama chawa a te hian a huile pop china ubu kan chu su ashiatin alen chila avanema ukhotin thanga po avalenga aril ru ti shi lutuk lo turina shilta hiala chutia an han shil nu chuan aril ru anwam ve ta deuh hlika